それではですね、定刻となりましたので、国際協力トークショーアフリカ・アジアを開始したいと思います。本日進行を務めます山口大学国際交流課長田中と申します。どうぞよろしくお願いします。開催にですね、先立ちまして、本イベントのですね、趣旨をちょっとご説明したいと思います。山口大学ではですね、文部科学省の実施するですね、大学の世界展開力強化事業というもので、アフリカ地域、アジア・アフリカ地域を対象としたものに応募しまして、今採択されております。令和2年度にですね、採択されましたので、今ちょうど4年目ですね。で、令和6年度に終わるというものになっております。プログラム名はですね、アジア・アフリカにおけるワンヘルス問題の解決に向けた感染症対策を担う獣医師育成プログラムというものです。本事業ではですね、獣医師育成のことだけではなくてですね、全学的にですね、アフリカとのつながり、これを構築していきたいなと、今考えております。で、今はですね、まだアフリカ地域にですね、所在する大学との交流がですね、少し少ないので、これからはですね、この事業を契機としてですね、アフリカとの交流を推進していきたいと思っております。本フォーラムはですね、その一環としてですね、国際協力機構 JICA さんとですね、共催という形で実施するものになります。今回はですね、第1回目として、What's Happening in Africa Now のテーマでですね、3人の講演者をお招きしてですね、いろいろな角度からアフリカの現状をですね、話していただきたいと思っております。また今日のですね、トークショーはですね、ハイブリッド開催の形式で行っております。ですので今配信もされております。また、この講演はですね、ウェブサイトにもですね、後日掲載いたしますので、それでまた見ていただけたらと思います。それではまずはじめにですね、この世界展開力強化事業のですね、実施責任者であります、石井由里国際連携担当副学長から一言ご挨拶いただきたいと思います。Good afternoon, ladies and gentlemen. こんにちは。少し今の田中さんが話されたこととかぶるんですけれども、第1回目の国際協力トークショーにご参加いただきありがとうございます。Welcome to our first international talk show on international cooperation. 国際連携担当副学長の石井です。I'm Yuri Ishii, Vice President responsible for international affairs. このトークショーは先ほど説明があった現在進行中のプロジェクトですね。そちらの一環として開催されています。This talk show is jointly organized by JICA Yamaguchi and Yamaguchi University as part of the already mentioned project of the veterinary science, veterinary medicine, the Faculty of Veterinary Medicine. 世界展開力事業なんですけども、これはこの山口大学の共同獣医学部とケニアのナイロビ大学がオンデマンド授業と現地実施を組み合わせて実施している授業で、昨年度は8人のナイロビ大学の学生を受け入れ、8人の山大生がナイロビを訪問しています。This project on One Health is organized by the Faculty of Veterinary Medicine of Yamaguchi University and Nairobi University.And they offer on-demand courses together and a practicum in respective countries. So last year, 8 Nairobi University students visited Yamaguchi University and participated in the practicum. And 8 Yamaguchi University students visited Nairobi University and participated in practical training there.来たる9月ですね、今度の9月にもまた4人のナイロビ大学の学生の受け入れを予定していますし、大学院でも年々アフリカからの留学生さん増えていますので、今日の2人目のスピーカーのゲブラセラシエ・エイブラハム・メレスさんもそのような留学生の一人です。In coming September, we are expecting to have another 4 students from Nairobi University.Furthermore, the number of African students coming to study at graduate schools of Yamaguchi University is increasing. Today's second speaker, Mr. Gebrselassie Abraham Meles, is also a graduate student
of Yamaguchi University。このチャンスにですね、ぜひより多くの山大生にアフリカのことを知っていただき、グローバルな視野を持っていただければ嬉しいと思っています。I hope Yamaguchi University students take advantage of this opportunity to learn more about Africa and broaden their views on global issues. どうもありがとうございました。Thank you very much for your attention. ただいまご紹介いただきました富本でございます。My name is Professor 富本。I am advisor to the Vice President for International Cooperation。国際連携担当の副学長でございます。What's happening in Africa now?This is topics of today. 大変いろんな紛争とかですね、戦争とか飢餓とか、そういうことが起こっていますので、今日はその一旦でもですね、皆さんが理解していただけるというかと思います。There are so many things happening, particularly conflicts and wars and hungers and poverties happening in Africa. So maybe we'll focus those issues today. So today's topics, first of all, what is Africa?And then particularly sub-Saharan African countries and SDGs. You already know about the SDGs. アフリカと、サブサハラアフリカのですね、SDG の状況についてお話をしたいと思います。Then Japan's cooperation with the sub-Saharan African countries. それから日本のですね、サブサハラアフリカ諸国への協力というものについてお話をして、and YU cooperation with sub-Saharan African countries.山口大学とサブサハラ諸国についてお話をしたいと思っております。There are so many figures here, but let me explain a little bit about sub-Saharan African countries. まずアフリカとはどんな状況かということを少しお話をします。Total number of the African countries is 55 as of now. まずアフリカの諸国は55カ国。And sub-Saharan Africa among them is 46. サブサハラアフリカというのはそのサハラ砂漠の南側でございまして46カ国ございます。Total population is about 1.18 billion altogether as of 2021. 2021年では総人口がなんとですね11億8000万ということです。And also population growth rate is quite amazingly 2.6%. 人口増加率もですね、非常に高い 2.6% ということで、これからどんどん人口が大きくなっていくところであります。Although poverty headcount ratio at 2.15 a day, this is poverty line, absolute poverty line. そして全体的貧困率ではですね、2019年に新しくなりまして、これまでは1ドルとか 1.9 とか出てましたけども 2.15 ドルになりました1日あたりね、34.9%なんと34.9%、3人に1人がですね絶対的貧困状態にあるということです。And the GDP current US dollars as of 2021 is 1.393 trillion US dollars, quite big.And GDP per capita is 1,633.2. 他方で GDP ですね、2021年状況では1兆9300万ドルと、それから1兆9300億ドル。1人当たりのですね、GDP はですね、1633と非常に低いんですけども、全体としては非常に大きい。しかも4.2% の成長率 GDP growth rate is 42%. So it's quite rapidly developing areas. Just for your reference, total population in South Asia is around 1.9 billion. So quite similar size of the population. 一方、南アジアはですね、大体 19億人ということで、大体人口もアフリカに近い。他方で南アジアは今人口増加率がだいぶ下がってきてますね。1% ということで。Population growth rate in South Asia is gradually reducing to 1.0% as of 2021. And the GDP total of South Africa is 1.09 trillion US dollars. そして、南アジアの GDP は、アフリカよりも多くて、4倍ぐらい、3倍ちょっと、4.4兆
900億ドルということになっています。So this is a map of the sub-Saharan African countries. We are excluding northern part of Africa. アフリカ全体のうちのですね、北アフリカの部分を少し除いてですね、サハラ砂漠の南、これがサブサハラ諸国ということです。And this is a very famous logo of SDGs. There are 17 goals, and these are the different goals logo. これはSDG ゴールを、示したもので、17のゴールがあるというのはご存知かと思います。So what are the SDGs? This is Sustainable Development Goals. 持続可能な開発目標と言われております。Adopted at the United Nations Summit in 2015. 2015年の国連サミットで採択されました。Target year is only 7 years from now, 2030, and there are 70 goals and 169 targets. 目標年がこれからあと7年で達成しなくちゃいけないんですけども、2030年17のゴールと169の目標があります。And the motto or key words of the SDG is no one left behind. SDG の標語といいますか、誰一人残さない。And make our planet a better place for humans and all living things. 地球を人類とすべての生き物にとってより良い場所とする。Particularly including not only human but also the living things, like animals and plants and other things. この人類以外ですね、生きとし生けるものすべてを含むということがですね、重要なところであります。And this is 2022 SDG ranking according to the SDG dashboard report in 2022, particularly in African countries. でこれはですね、2022年のですね、SDG ランキング、進捗状況を表していますけども、And always those Scandinavian countries like Finland, Denmark, and Sweden is coming to the highest places, number 1, number 2, number 3. 大体こういうランキングですと、北欧の国々、ここではフィンランドとかデンマークとかスウェーデンがですね、上の方に来るんですけども、Japan is 19th place. 日本は今19位ということで、比較的進捗状況がいいんですが、If you look at the African countries, Mauritania is 89, only about between the 100. アフリカ諸国を見ますとですね、モーリシャスだけが100位以内に入っています。Other countries are after 100 ranking. And South Sudan is the last one, 163, third ranks. By the way, India is 121, Pakistan is 125, Afghanistan is 147. And today's topics, Eritrea is not ranked because some of the data is lacking. 実はこのランキングの中にはですね、アジアの中でもインディアが121、パキスタンは125、アフガニスタンは147と、南アジアも結構、厳しい状況なんですけども、で今日、お話しいただくエリトリアはですね、いろんな情報がないのでこのランキングに入ってませんけども、maybe somewhere in between Djibouti and Madagascar, I think. おそらくこの155から156あたり、ジブチとマダガスカルの間ぐらいにいるんじゃないかなというふうに思います。And then we're talking about GDP and GDP capita. And I was so impressed that some of the countries like Nigeria or South Africa is quite high and big amount of the GDP. Like Nigeria is number 1, South Africa, Ethiopia, Kenya, so on and so forth. And GDP per capita, like Seychelles, Mauritius, Gabon, Equatorial Guinea, is quite high among the sub-Saharan countries. 一方、GDP なんかを見ますとですね、結構大きな金額です。ナイジェリア、南アフリカ、エチオピア、ケニアといった国はですね、大体非常に大きな金額を持っています。Compare with Bangladesh and Vietnam, even some of the countries in Africa is higher. で、バングラとかですね、ベトナムと比べてもですね、遜色のないGDP
総額になっています。And the right hand side is GDP per capita, and even bigger than Bangladesh or Indonesia, some of the countries in Africa. それから1人当たりの GDP もですね、バングラデシュとかインドネシアよりも大きな国があるということですから、我々のその、ステレオタイプのアフリカの、ちょっとこう状況とだいぶ違うということです。非常に急激にその経済成長を伸びている。Maybe your stereotyped view of Africa is quite different right now. So there are two phases of sub-Saharan Africa's countries. Left-hand side is a very difficult situation. 2つのアフリカのサブサハラアフリカの顔ということで書きましたけども、on the left-hand side, among the FDG ranking, within 100 ranking is only Mauritius. Rest of them are more than 100. まず SD ランキングでは100位以内はモーリシャスしかありません。他は100位以上ということで非常に状況が厳しい。And there are extreme poverty, food crisis, hunger, infectious diseases, high maternal and infant mortality rate, underdeveloped medical and educational systems, conflicts and refugees, gender discrimination, etc. etc. 要するに社会、開発状況というのは非常に厳しい。極度の貧困とか食糧危機、飢餓、感染症、妊産婦、乳幼児の高い死亡率。5歳までに生きられない子どもたちがたくさんいます。医療・教育体制の未整備、それからスーダンとか他の国の紛争とそれに伴う難民、そしてジェンダー差別、女性、女の子たちが非常に虐げられているという状況です。This is the one phase. And right hand side is another phase, the high growth rate and urbanization, like Botswana. Growth rate is more than 11%, Cabo Verde 7%, Ivory Coast 7%, etc. And increasing in wealthy class and widening disparity, and also increase in waste, environmental deterioration, etc. So there is a quite different phases. 一方で右側はですね、高い成長率とか都市化、ボツワナでは 11% 以上とか、カーボベルデ 7%、アイボリーコースト 7%、そして富裕層の増加と格差が拡大している。一方でですね、私も最近びっくりしたんですけども、廃棄物が非常に増えている。これまではほとんど廃棄物がなかったんですけども、there is increased number of waste by the urbanization。都市化によるですね、環境悪化が進んでいるということです。Then, Japanese cooperation with sub-Saharan African countries. There is a very famous Tokyo International Conference in African Development, TICAD. It is an international conference on the development of Africa, led by Japanese government since 1993. The 8th Tokyo International Cooperation on African Development, TICAD 8, was held in Tunisia on 27-28 August 2022, last year. And particularly focusing on investment in people and quality of growth. Japan would invest a total of 30 billion US dollars in public and private sector funds over the next 3 years. So efforts in the field of green investment, investment promotion, development finance, public health and hygiene, human resource development, regional stabilization, and food security. And there's also the new approach for peace and stability in Africa, which was come up from the Tunisian TICAD 8. 日本のサブサハラアフリカの協力については非常に有名なアフリカ開発会議 TICAD というのがあります。アフリカの開発をテーマにした国際会議で、1993年以来、日本政府が主導でこれを開催しています。で、2022年、昨年の8月27日から28日まで、チュニジアでですね、第8回のTICAD 会議がありました。人間の投資、それから成長の質を重視すると。3年間で噛み合わせて300億ドルの資金を投入すると。で、グリーン投資、投資促進、開発金融、保険公衆衛生、人材育成、地域の安定化、
食料安全保障の分野での取り組みを、強調しています。でこの、チュニジアではですね、アフリカの平和と安定に向けた新たなアプローチ、ナプサというのが提案されたということです。Finally, I'd like to talk about YU's cooperation with Sub-Saharan Africa, as already Tanaka-san and Ishii-sensei mentioned about their programs by Joint Faculty of Veterinary Medicine, which is veterinary training programs responsible for infectious disease control to solve One Health problems in Africa, Asia, and Africa. 山大の協力について2つほど挙げたいと思いますけども、1つはもう田中さんとか石井先生から言われたアジア・アフリカにおけるワンヘルス、本土の解決に向けた感染症対策を担う獣医師育成プログラムと。ワンヘルスというのは、人獣共通感染症といいますか。And there are so many different programs, but it is quite important for collaboration with the Faculty of Veterinary Science of YU and the University of Nairobi, and aim to develop veterinary education and research in Asia and Africa, learn a global point of view throughout this exchange program, and focus on infectious disease, an important topic among the One Health problems, and lead students to veterinarian. でこのプログラムは、マタイの共同獣医学部とケニアのナイロビ大学の獣医学部の連携でアジア・アフリカにおける、獣医学教育研究連携を発展させると、相互交流によるグローバルな視点を学ぶ、人動物環境の健康ワンヘルスの中で感染症に焦点を当てて獣医師の育成プログラム構築を目指すということです。Another example of the YU cooperation with Africa is with the support of the JICA. We accept the trainees from African countries such as Abe Initiative and SDGs leader programs for the master course of the Economics Research Graduate School. 山大の経済学部の経済学研究科の公共管理コースですけども、ここで、JICA さんの支援によってですね、アフリカ諸国よりアベイニシアチブとか SDG リーダープログラム等で、研修員、今日も取られますけども、研修員を受け入れております。こういったことで、サブサハラアフリカ、それから、山大日本の協力についてお話をいたしました。It's a quite very quick introduction about what is Africa and YU and Japanese cooperation. Thank you very much. どうもありがとうございました。こんにちは。こんにちは、先生、スタッフ、斉藤と申します。私の名前はアブラハムです。山口大学経済学部の学生です。私のプレゼンテーションのようこそ。Today, thank you for attending my presentation. It's me, Abraham, from Eritrea. I'm from Eritrea. Eritrea はエチオピアとスーダンに近い東アフリカのあります。So I'm from Eritrea. Eritrea found in the East Africa, which is a country which is bounded with many countries. I will talk later. So before I start my presentation, I want to share my happiness because tomorrow is my country Independence Day, which means the 32 Independence Day. This is a good opportunity. Thank you. 明日がエリトリアの独立記念日ということで、大変いいオケージョンということで、エブラヘムさん、よろしくお願いいたします。Thank you. So before I started my presentation, I wanted to share some of the current celebration of the independence in my country. It is the biggest day in my country because we got our independence after very long armed struggle. So our people, they usually celebrated in very enthusiastic way. So you can see from the picture, they started from the last week and the celebration is going on till 25th of May. Could you, okay, sorry.
明日このエリトリア、32年の紛争が続いてですね、やっとこの独立を得たということで、国民全体がですね、非常に熱意になってですね、今もうすでに独立記念日が始まっているということです。Eritrea is a young country which is located in the northern eastern part of Africa, which is, I will show you later in the map. So the term Eritrea is derived from the Greek term, which is Sensus Eritreos, which can be translated into English as Red Sea. So basically, Eritrea means Red Sea. ホームアフリカとアフリカの角というところにありますエリトリアですけども、東アフリカですね。そして、このエリトリアという意味はもともとギリシャ語でシノスラフスというんですけども、レッドシー、赤い海、紅海という意味です。So the Independence Day is, as already mentioned, 24th May 1991, and the population is around 6.3 million. And the official language is, I will show you later, it is Tigrinya, and the currency is Nakfa. 1991年5月24日に独立をしました。人口は630万人で、言語はティグリナ語、カレンシーはナクファという通貨です。So you can see this is the currency of my country. The maximum is just only 100, and this is the flag. And Eritrea have 6 prefectures, and with 66 regions. エリトリアの貨幣ですね、100というのは一番上ですけども、それからエリトリアの国旗、そして、6つの地域に分かれますけども、このエリアを示しています。地図です。So, as a country, it is Eritrea is bounded with Sudan in the east, Ethiopia in the south, Djibouti in the southwest, and there is Red Sea. Before above Red Sea, there is Saudi Arabia and Yemen. Also, we have a boundary with the Red Sea. 地理的に言いますと、西、北の方がスーダンと国境を接しています。エチオピアとは南。そして紅海に面した海岸が非常に長いということです。So you can see where I'm coming from. I just traveled for this long distance, which has around 6 hours difference between Eritrea and Japan. 非常に長く旅をしてきましたけども、時差はですね6時間あります。So on the ancient history of Eritrea. Normally, Eritrea has a long history, which is there is one famous kingdom or civilization, which is Aksumite Kingdom. It was existed around 100 to 940 AD. So this Aksumite Kingdom was renowned for its rich history, thriving trade routes, and remarkable civilization. So you can see from the picture, this area was the Aksumite civilization was existed. So under this kingdom, there is a lot of achievement was gained, like we were creating our own alphabet, which is called Giz. That is the only alphabet in Africa which is outside of the colonial alphabet. So under this imperial Izana, Aksum was adopted a Christianity, which is gave a rise to the present the Ethiopian Orthodox Tewahedo Church and the Eritrean Orthodox Tewahedo Church. エリトリアの歴史について少しお話しいたしますと、古代、紀元後100年から940年までですね、王国がありました、アクスモン王国ということで、この通称でですね、非常に繁栄したところであります。そしてこの王国はですね、アフリカでも非常に珍しいというか、ユニークなアルファベット、ギーズというアルファベットを持っています。そして、その後ですね、オーソドックスのキリスト教がですね、この国に入ってきたということです。Orthodox is, which is similar the church, the Christianity of Russia. And the history of Eritrea as a nation, which was, as you know, most African country boundary was designed by the colonizers. So in the modern history of Eritrea dates back to the period of Italian colonization, 1890 to 1941, at the head of what is popularly known as the Scramble for Africa. A period during which the colonial boundary of today Africa were demarcated. So after World War II, from 1941 to 1951,
それからですね、1890年から1941年までは、いわゆる、アフリカの取り合いといいますかね、スクランブル・フォー・アフリカということで、植民地主義のですね、大国がですね、アフリカを勝手にですね、国境を引いてしまったということです。After the World War II, which is 1941, the Italy was completely defeated from Eritrea by the British administration. So my country was then under the control of British from 1941 up to 1951. この地域はイタリアが植民地してましたけども、その後ですね、イギリスが入ってきて、1941年から1951年までイギリスの植民地にあったということです。Then after 1951, the United Nations was designed a resolution which is make Eritrea federated with Ethiopia in 1952. So Eritrea became federated with Ethiopia in 1952 by the United Nations resolution. その後ですね、国連がですね、議決としてですね、エチオピアの一、連邦州としてですね、エリトリアを位置づけたと。ここが非常に大事ですね。国連の、決議によって、連邦国家となります。So during the period of federation 1952-1962, the Ethiopian regime undermined the federation and ultimately annexed Eritrea as one of the provinces of Ethiopia without the United Nations taking any actions to defend its own resolution or the people of the Eritrea. その後、1952年から1962年ですね、エチオピアがですね、その国連のですね、決議を無視してですね、エリトリアを属州と、州にしてしまったということがあります。So in 1961, the Eritrean people started the armed struggle for liberation, and it lasted for the 30 years. On May 24, May 1991, after 30 years of bloody war, concluded with the victory of Eritrean people. So we got our independence in 1991, May 24. そのなんと30年、このエチオピアと紛争、戦争をしてきてですね、やっと1991年5月24日に独立を勝ち取ったということです。So in May 1993, we declared an independence following the internationally supervised referendum. So 99.83 of our people vote for independence. 国際監視に基にですね、投票をやって 99.83% の国民がこの独立に賛成したということです。So you can in the armed struggle, around 30% of the independent fighter was a woman. So even currently, in the current government, 7 of the top 17 ministers are women, including the Minister of Justice, Tourism, Health, and Welfare. なんとこの女性たちがですね、この 30% の女性がこの独立戦争に参加した、兵隊の女性 30% 女性だったということで、現在も、法務省とか観光省とか保健省とか福祉省の、女性たちの大臣がたくさんいるということです。So you can see the picture of the women's fighter. 女性の兵隊。So this is the emotion of Eritrea during the Independence Day, the first Independence Day, 1991, May 24. You can see all the pictures, how our people was really happy or enjoying their freedom in the 1991. 独立を喜ぶですね、国民たちの、顔がここに映ってます。So we have a long coastal area with Red Sea. So Red Sea is very clean, rich with different biodiversity. The name Red Sea is coming from these red collars. So the Red Sea is called as the Red Sea because of these red collars inside the sea. ぜひ航海に行かれたらです、大変素晴らしい観光地がありまして、この、赤いですね、サンゴ礁、これが、国の名前に近いんですけど、非常に綺麗な海です。はい。So the capital city of Eritrea is Asmara. You can see from the picture. We call it, sometimes they call it as the African Rome also. So this is the capital city, a population of around 1 million, and the temperature is 24 degrees centigrade, average. アフリカのローマと言われるぐらい、その首都のアスマラはとても綺麗ですね。24度ぐらいの、高地の気候で、そして人口は100万人ぐらいです。So Asmara it's inscribed in the UNESCO. The whole city inscribed in the UNESCO because of the different list of Italian designed architectures of the 1920s and becoming attractive for the European tourists especially. So all this building was constructed in 1920 by the Italian
architectures when we were under the Italian colonizations. イタリアの影響があってですね、大変素晴らしい方も多いので、ユネスコのですね、リストに入ってますですね。So Eritrean culture is, we have 9 ethnic groups, and those 9 ethnic groups have different traditions, but some of the tradition also they are shared by the group members. So we do have 9 ethnic groups with different culture. でこのエリトリアにはですね、9つの民族、少数民族といいますか部族があってですね、さまざまな伝統と文化を持っているということです。So you can see the percentage, only the Tigrinya, which is my ethnic groups, and the Tigray is the dominant, which is more than 80% of the population. 彼がテグリナという 57%、それから次がですね、テグレで全体の 80%、あとは非常に少ないということです。So sample of the Eritrean people you can see, and I'm belonging to the middle of this, the women's and the men. This one. Yeah. このいくつかの民族の衣装がここ出てますけども、彼は右からの2番目の方にですね、属する民族です。So religion is 62% are Christian, predominantly Orthodox Christianity, and 37% are Muslim. Maybe less than one from other religion, but more or less it's the remaining other religion. 宗教はですね、62.25% がですね、キリスト教徒、オーソドックスなキリスト教徒、それから 37% は開教、スンニ派の開教徒です。So this is our language. The characters is Tigrinya, which is the Gizo alphabet. We do have 42 alphabet with 294 characters, which is the vowels are 7, so the alphabets are 42, so times 4 times 7, which is 294. Like in Nihongo, usually this one is 5, but in our country case it is 7. Se, su, si, sa, sie, si, so, which means it is 7. エリトリアの言語ですけども、アルファベットは42なんですけども、母音を入れまして母音が7つあってですね、全部で294になってしまうということで非常に難しい発音ですね。So Eritrea and Ethiopia are the only country in Africa who have their own alphabet and preserved it. So the alphabet has a history around 2,000 years ago. So in the Google you can find this is the application of the Tigrinya alphabet, and this is the paragraph if you can read it. So エチオピアとこのエリトリアを持っているアルファベットはですね、2000年前イエス・キリストの時代から使われている言語です。この文字ですね。Eritrean food. This is Eritrean food. It's very difficult to explain it, but this one is made up of flour bean, and this one is from barley. Just only see it. No any いろん explanation. な食べ物がありますけども、いろんなその、粉を練ってですね使って真ん中に辛いものをこう置いてですね味付けをして割って食べるんですけど、This is actually we did not use a spoon when we eat a food. Usually we use our hand to eat the food. 食べるときは手を使って食べますね、スプーンなんか使わない。 And rice also is not a food in my country. We use the bread. あまりそのお米は食べません。他の、穀類、粉を使ったパンのようなものを使って食べます。We do have different pan. The first pan is usually we use it for breakfast, but the other is for the dinner and lunch. 一番左の上が、朝食、あとは他の、昼食とか夕食のための、パンとかさまざまな食料です。Actually, this one is chicken. ティビスね、ティビス。Yeah, this one. Chicken. チュック。Mm. 上はちょっと鶏肉ですけど、なかなか美味しそうですね。結構。How to make this injera or the pan? We have 2 types. I mean, that one is the traditional one, how to make the pan or the bread, or traditional bread, and this one is the electronic. おそらくナンとかあるいはそのクレープのような感じで、上の方が伝統的な焼き方、下はもう電気を使った焼き方です。This is our traditional beverage. This is the modern one, and this one is the traditional one. The first is made up of honey, and that second one is made up of barley.
but this one is pure alcohol. That one is not alcohol. 飲み物ですけど、蜂蜜ジュースとか、サワージュースなんですけど、こちらビールが結構いろんな種類があります。Coffee brewing ceremonies, which is similar to the ocha of Japan. So we do have a lot of process, like the coffees, which is prepared for special guests in my country culture. So we started from the roasted the beans till the final drinking. So they roasted the bean, and we need to make it to grind it into small particles. And the third step is to boil it in a coffee pot, javana. And the third one is to pour it in a small cups, which is called finja. And the people they drink it in a group, not in alone, but in a group case. So the people they did this kind of お ceremony. そらくコーヒーの原産地が近いんですけども、非常に伝統的なローストから、焙煎から始まってですね、道場から始まって、特別なオケージョンですね、結婚式とその他の宗教的な行事なんかで、コーヒーを楽しむということです。This is the wedding clothes, and the first picture is like people are working together for any kind of events are done by the community. Usually, especially like wedding, they did it together. So this is the wedding clothes or dresses. 教会行事とかイースターとか、それから結婚式なんかもですね、衣装とか、行事の様子です。This is the traditional agricultural activity. So you can see it from the picture. Some employees, some harvesting, some afforestation program. So you can see all the activity of the traditional agricultural activity in my home. 農業のですね、活動とかですね、家畜を飼ったり、さまざまな作物を収穫すると。The favorite sport in my country is cycling, which is ranked first on Africa, from Africa, and 21st in the world land. So our people, they come to the sunny days to support the cyclists. So it is the favorite sport in my country. アフリカでは、このサイクリングが、ランキング1位ということで、それから世界でも21位ということで、かなりサイクリング盛んですね。Transportation usually uses the public bus. This is our taxi. 公共交通手段とかですね、タクシーとか、はい。The main source of revenue for the countries, usually it is mining. We do have key natural resources like natural gas, gold, copper, oil, zinc, potash. Almost 70% of the country is covered by the greenstone, and we do have other sectors like remittance, tourism, and fishing, agriculture also. We do have this kind of source of revenue for the country. 非常に天然資源、特に鉱物が多いですね、天然ガスとか金とか銅とかオイル、ジンク、それからカリですね、そしてグリーンストーンというのでカバーされていますと。それから海外からの送金とか観光とか漁業、農業が盛んです。This is our traditional musical instrument, which is completely different from the other world. So we do have this kind of musical instrument, so which is only common in Eritrea and Ethiopia. 現在使われている音楽楽器のほぼ原型がこの辺から来てますね。This is our market. We can see it from here, and usually in the holiday we bought animals, either sheep, goat, or ox, wherever. We slaughtered by our hand to eat. This is as a culture in the holiday. We need to buy some animals to slaughter by ourselves. 市場で売っているですね、ベジタブルとかフルーツとか、動物たちも自分たちで振ってですね、売っていますですね。非常に盛んな市場活動です。So one of the important topic here is what is the Eritrean main challenge or main problems. As a country, we do have a lot of problems, but the strategic or the main problem of Eritrea is the first is poverty, which means majority of our population is still they are living below the poverty line. So poverty is our main or strategic problem currently. まずですね、エリトリアが直面している非常に難しい問題ですけども、
第1は貧困、絶対的貧困ですね。ソサイティの人口のほとんどはですね、この貧困状態にあってですね、基本的な必要なものはなかなか手に入らないということです。The second biggest challenge is desertification. Due to the global warming, the rainy season is becoming unpredictable, and the Sahara Desert is expanded. So most of our population is based on this traditional agriculture. So this desertification is also one of our main issues. 2番目は気候変動、温暖化の影響でしょうけども、サハラ砂漠が拡大されていると、砂漠化ということで、時々大量の雨が降ったり、そうでなかったというように、予測がつかない状況になっています。The third biggest challenge is the traditional habit like FGM, which is female genital mutilation, which was our biggest challenge in the last 30 years. But nowadays it is reduced drastically, but still it is a problem in our girls. 3番目はジェンダーで非常に大きな問題ですけども、FGM ですね、女性性器の切除の問題がありまして、これはもう現在でも多くの女の子たちが犠牲になっているということです。Another is weak diplomacy, which is we have very weak diplomacy with the Western world, which has resulted with a lot of sanction, which is from the UN in 2009 and 2011, USA and European Union in 2022-21. So most of the accusation does not have any full evidence, but still we do have a weak diplomacy with the Western world. 4番目に弱腰外交と書いてありますけども、国連からですね、2009年と2011年にもサンクションを受けたと。アメリカからも2021年にサンクションを受けてますけども、しっかりとした証拠がない、状況でそういう、経済制裁を受けたということです。But comparing to the fourth problem, this problem is our main biggest challenge even in the futures. So you know the Horn Africa, which is my country was located, it is one of the most destabilized region in this world. If you see the mark that I did here, there is Somalia is in one part, there is Yemen is in another part, Sudan currently, Ethiopia for the last 4 years. All these countries they didn't have any kind of stability. So we are inside of this. So this is one of the main problem of my country. For example, in the Somalia, there is a civil war for the last 30 years. Still it is going on. In Ethiopia, there is a civil war because of the ethnical federalism. In South Sudan, there is some instability due to war between the two tribes, which is Dinka and Nuer. And there is a military base of France, China, USA, in Djibouti, and Russia in Sudan. And Sudan civil war currently, Yemen civil war, proxy war of the Saudi Arabia and the Iran. All these things happened around my country, which is Sudan, Yemen, Somalia, Ethiopia, and Sudan are our neighbors country. So this is one of the main challenge of, the future challenge of my country. 今日のトピックは、一番中心的なメッセージですけども、この赤で囲った地域、ホーンアフリカと言いますけど、最も世界的にもまたアフリカの中でも紛争が多い、地域です。そしてソマリアではですね、30年にわたってですね、内戦が続いてますし、エチオピアもですね、2019年から22年まで、止まったり紛争したりということです。サウススーダンもですね、ディンカというのとネールのですね、民族、少数民族の部族の対立、それから実はスーダンもですね、つい最近非常に厳しい状況で、JICA さんの事務所員とか NGO も撤退しましたけども、そしてイエメンもそのような市民の内戦があります。で、実はジブチにですね、フランス、中国、アメリカ、ロシア、それから日本もですね、自衛隊の基地があるんですね。アフリカで唯一、アメリカもアフリカで唯一なんですけど、この間JICA の事務所員たちもそこからスーダンからジブチの方に行って、それから日本に帰ったということです。この地域をですね、ぜひ注目していただきたいと思います。The reason, especially in the second one, the military base of France, China, Russia, France, China, and USA in Djibouti, and Sudan Russia and Sudan is, the reason is the strategic position of the Red Sea.
this strategy was attracted many big power to have a military base here. This is the Red Sea, this is Asia, this is Africa, and there is Mediterranean. So because of this key strategic position of the Red Sea, most of the what we call it, the big power, they have to have the military base in this Horn Africa. This is one of the main reasons of this destabilization of Horn Africa. なぜこの地域がこれだけ紛争が多いかということを、地形的に見ているんですけども、石油の輸出ルート、これがですね、スエズ運河を渡ってきたり、あるいは紅海を渡ってきますけど、ここのホーンアフリカのところで非常に狭いですね。ここでさまざまな紛争が起こる、あるいは海賊の起こりますのですね。ここが非常にその防衛上、あるいは軍事上非常に重要だと、戦略的に重要な地域なので、いろんな国が取り合いをしているということです。Especially, this is the Indian Ocean, this is Red Sea. So most of this big power was, they have this here. This is Djibouti, so most of this big power was have the military base around here to control this strategic area. 紅海からインド洋に出るところ非常に狭いですね。ここが非常に危険なので、多くの国々、先ほど申しました国々が軍事基地を設けていると。日本は自衛隊の基地ですけども、海賊対策と言ってますけども、そういう状況です。This is my home city people. You can see the dressing. 私の故郷のドレスですね。This is the famous thing in my home city. サボテンの実とか大麦とか、テフシリアルというのは最近有名で、粉になるんですけども、ビーガンフードなんかにも使われますですね。上からかけて、ごまの上にかけて、とても美味しいんです。That's my working experience from 2014 2015. I was working as a teacher in one secondary school, which is Warsaw Secondary School. Then from 2015 2017, I was working as a public relations officer in the Ministry of Local Government. And from 2017 to 2021, I was working in one college of my country, which is College of Business and Social Science, as a graduate assistant. Till I come to Japan, which means this is my working place, and that one is my office too. 2014年から15年までは中学校の先生をしてまして、それから15年から17年までが地方行政を担当するですね、省庁の公共パブリックリレーションのオフィサー、それから2017年から21年までがグラジュエートアシスタントということで、ビジネスとソーシャルサイエンスのデパートメントで働いていました。This is my university life. I was here 2014. I was graduated in 2014, and this is my classmate in 2014 in the Department of Public Administration. 大学のですね、同級生たちです。Life in Yamaguchi is here. I love football. You like it? Yeah. ほとんど毎日サッカーやってますからね、いろんな人とサッカーやってますけども、山口の生活も大変楽しいということでエンジョイしてます。Thank you. That means Thank you very much. 皆さんこんにちは。はい、山口県 JICA デスクの小川と申します。はい、今山口市でJICA の担当として働いています。Hi everyone, my name is Mana Ogawa. I'm working for JICA. I'm the in charge of the Yamaguchi JICA desk. Yeah. So today I'd like to talk about the JICA's cooperation in Africa. 今日は JICA のアフリカ協力について、簡単にですがお伝えしたいと思います。はい。今ご紹介に預かりました通り、私は山口県出身でケニアでボランティア活動、海外ボランティアですねを行っておりました。でいろいろこれケニアに行ってた時の写真なんですけど、キリマンジャロとかも実は旅行として登ったりしていました。I was born in Yamaguchi Prefecture, but in a rural area, Tabuse town. And then this is a picture when I was in Kenya. Why I'm in Kenya? Because I'm working as a JICA volunteer. Yeah, you know JICA volunteer? JICA volunteer してる人。はい。はい。
I think almost everyone know about that. And I climbed up Mount Kilimanjaro. Yes, it is very tough, but I did it finally. Yeah. So JICA 山口県 JICA デスク何をしているかというと、山口県で国際協力を推進する仕事を行っております。で例えば協力隊の事業説明だったりとか、パネル展を実施して PR JICA の活動をしたりですね、イベントの企画実施、出前講座学校で行ったりしています。で皆さん留学生にも参加いただいたりして、この前これはレノファ山口で去年行ったイベントなんですけど、皆さん何人かの方にも協力していただきました。So, as a JICA Yamaguchi, I'm organizing some events, especially international cooperation or international exchange. And then sometimes I visit the school and I give some presentation, like I'm the experience in Kenya or whatever. And then also I do some PR about the JICA volunteer. これが結構山口大学の留学生ともアブラハムさんも参加して、彼がメンバーではい、参加していただいて、国際交流イベントで山口市の東亜の奥の方で、はい、した時のイベントです。で地域の人たちに、ちょっと英語で買い物をどうやったらいいかっていうのをアブラさんにご協力いただきました。This is some event in rural area in Yamaguchi City, and then Abraham-san supported us JICA and joined together, and then this is some conversation in English, how to buy in English. So the elementary school student tried, in using in English like that. このようないろいろな活動を行っています。これはJICA についてですが、多分皆さんご存知だと思うので簡単にご紹介ですが、JICA は日本政府の開発途上国支援を行っている機関でありまして、約150の開発途上国や地域で活動しております。でいろいろ技術協力とか優勝資金とかだけではなくてですね、留学生の受け入れだったり、これ2019年で13,217円。逆にボランティア協力隊とか専門家は、9,000人ぐらい派遣しております。This is about the JICA. I think most people know about JICA, so just let me explain briefly. JICA is a Japan International Cooperation Agency. So JICA is one of the largest official development assistance. So now over the 150 developing country, JICA are working in that area. And also we have about 96 office in the world. So I think in the Africa. So now you can see this is a JICA office in 31 countries, like that. アフリカにおける JICA の活動、海外拠点も31カ所ぐらいあります。はい。多分結構皆さんがご存知の国があると思います。はい。So this is これはJICA のアフリカ支援の実績となります。でちょっとアフリカの支援についてここからお話しさせていただきたいと思うんですけど、支援実績が、最近ですね、2019年度から2021年度で、5,249億円となっております。で技術協力から有償資金協力、そして無償資金協力と、分野ごとにこのようなふうに、いろいろな分野で貢献をしております。
This is an overview of JICA's cooperation in Africa from the 2019 to 2021. So the total scale of 3 years operation is about 25 billion yen. Yeah. So like a technical cooperation and finance and investment cooperation and grants, as you can see, this is a lot of area we cover. JICA アフリカ協力についてこのような3つの見解で支援しておりまして、信頼で日本とアフリカをつなぐということ、また信頼で、同じですね、すいませんね、こちらが漏れておりましたが、アフリカとともに60年というところで新しい時代へ。でアフリカが独立して以降、1960年以降ですね、約60年アフリカの自発的な発展に貢献をしております。でそれまでの協力を踏まえてですね、より新しい時代のアフリカにニーズに合った協力を推進しております。もう一つ、国づくりは人づくりというところで、やはりアフリカの未来を支えるのはアフリカの人たちです。JICA はその人材育成に重きを置いて、自分たちの力でアフリカの人々がより開発できるように協力しております。This is JICA's view for the cooperation. First is connecting Japan and Africa through trust. And the second is a 6-year journey together with Africa moving into new era. And also human resource and development as the foundation of nation building. So we have been about 6 years connection together. We're working together. So based on this experience, JICA also support the African country more and more. これは TICA と8を踏まえた、JICA のアプローチということで、さまざまな経済、社会、平和のアプローチから、アフリカ大陸より共通で包摂的で豊かなアフリカ大陸の実現に受けて貢献しております。This is JICA's approach based on the TICA 8. So about the 3 approach: economy, society, peace. So JICA contributes to African continental agenda. これが JICA が推進するイニシアチブの事例です。経済であればクリーンエネルギーの推進だったり、起業家の支援も行っております。で社会では、教育ではみんなの学校プロジェクト、学校に行けるように。であと産業人材育成ということで、先ほど安倍イニシアチブの話もあったかと思います。これまで1600人以上を受け入れております。で平和と安定のところに関しても、さまざまな地域のコミュニティと協力して人材育成、また法整備等も整えております。This is one of the example of the initiative in Africa. So, for example, in the economic area, clean energy. Yeah, we develop clean energy, and also the society. We have the education for all project. Yeah, and also the Abe initiative, as Tomimuchi Sensei also explained about that, and also about the peace. A lot of projects we are organizing. でこれが主な直近の取り組みの成果ですね。4万人以上医療分野に育成した人数がいるとか、さまざまなことが載っております。で3003万トンのアフリカにおける2020年の米生産量など、こういったところも詳しくはまたJICA の資料、アフリカと教育というの載っておりますので、また興味ある方は見ていただければと思います。This is a major achievement since 2019. As you can see, there's a lot of achievement.
最後もう一つ、アフリカの支援実績というところで、直近ではですね、この、3点が上がっております。ガーナの野口記念医学研究所でですね、40年以上継続的に支援しております。で、コロナ禍でもですね、PCR の検査数8割を担っていたりとか、あとウガンダでは国会において、これまでの、日本の JICA の協力をたたえる、決議がなされたと。これはウガンダでは史上初。そして南スーダンではフリーダムブリッジというところで、10年もかけてこのフリーダムブリッジが完成したということで、JICA の理事長や、南スーダンの大統領も出席しております。This is a major achievement from the 2019. Maybe some know about the Noguchi Memorial Institute for the Medical Research in Ghana. And we, JICA, have been working together over the 40 years. And also the adoption of the resolution praising Japan and JICA by Uganda's parliament. And also in South Sudan, there's a Freedom Bridge. So, like this major achievement, we did in these days. So this this pamphlet, if you are interested in like international cooperation in Africa, please look at the website in JICA. Sorry, I forgot one last page about sharing Japan development experience. So, learning about Japan's experience. This is also like at the Abe initiative or SDGs Global Leader courses. There's a lot of course for the student. Yeah, and also Kaizen approach. Yeah, this is originally from Japan. Yeah, for the improvement of the productivity and quality like that. はい。日本の知見の共有ということで、留学を通じた日本の経験共有であったり、山口大学さんでも留学生を使ってされていらっしゃいます。で、あと改善アプローチ、さまざまなアプローチが行われております。ということで、駆け足でしたが、一応アフリカのどういった国際協力が行われているかを少しだけ紹介させていただきました。最後に、少し時間も限られますが、JICA の海外ボランティア、私がケニアに行った経験だけ少し共有させていただいて終わりにしたいと思います。So now I'd like to explain about Japan Overseas Cooperation Volunteers. That means JICA volunteer, my experience. JICA 海外協力隊、2年間自分の今までのこれまでの経験を生かして開発途上国のために活動しております。大体20歳から69歳まで誰でも応募可能です。コロナ禍で1回中断はしたんですけど、今山口県からは11人の人が派遣されております。So, JICA volunteer, we volunteer working 2 years in the developing country. The people who have the Japanese nationality and also over the 20 years, under the 70 years old, that people can join this JICA volunteer program. Yes. And from Yamaguchi, now 11 people are participated in the JICA volunteer. Over 5,400 people, and then over 98 countries, we dispatched the JICA volunteer. 5万人以上の人が98カ国で、98カ国にこれまで派遣されてきました。ケニアの概要はケニアここですね。This is a Kenya, the map. Yeah, and then I was very surprised about over the 16 languages in there.
Yeah. National language is Swahili and also English, but so many languages there. はい。多民族国家なので60も言語があるのは驚いたところです。なので、この分布が全部言語の分布になりますね。This is a map for the language. Yeah. You can see so many. And the Maasai people are maybe about 1% something. Yeah. So maybe Kikuyu people are many. And this is Nairobi. 首都ナイロビです。で、私の住んでいたところは、ここからですね、車で6時間かかるところでした。I'm working in Voi, this area. Thus, it takes 6 hours by car from Nairobi. Yeah. And Kenya is a lot of very good specialty, maybe teas, also coffee are famous, and also rolls, and also like there's a culture from the England, yeah, chai or something, so like yeah. And for the sightseeing, there's a lot of places. Maybe national parks is most famous. So if you have a chance to go to the Africa, please visit Kenya. ケニアの国立公園を含め、いろいろビーチでもありますし、ケニア山もあります。温泉もあるので、よかったらぜひ観光はおすすめです。で、ここが首都ナイロビですね。とてもきらびやかなんですけど、This is Nairobi. This is a very kind of gorgeous, place. But on the other side, this is also Nairobi. Kind of like a poverty, like slum area. So many people are suffering from the poverty. Like this. In the rural area, there's a kind of apartment. Yeah. でこんだけ水も何回も繰り返し使ったりとか、本当に細い路地で生活したり、子供が働いていたりというふうにしています。そのナイロビからですね、ちょっと田舎の方に移動してみたいと思いますが、Please show some video from the bus. This is a rural area. The movement. Maybe some African countries also like this kind of areas. なので、アフリカではバイクとか結構人々の足になってたりします。This is a bike, yeah, for the kind of taxi. Yeah. 日本では乗れません。We can't allow in Japan, yeah. JICA is not allowed, but I should try. But don't do that. はい、これが農村部の暮らしですね。はい。Maybe some African countries like similar, they are like sites like this. If in very rural area, we have to take some water from the river or some other place. This is a field, and also I can't do this. とっても荷物頭で乗せるので私は全然無理でした。はい、これは私が住んでいたところです。JICA のボランティア安全面はすごい大事にされているので、一応警備員が一人いたりとか、5階建てで結構現地の人、お医者さんが住んでいるようなところでした。This is the apartment when I was in Kenya. I lived like this. Yeah. So, this is a bit, some my neighborhood is doctor. So mostly that maybe rich, person can live like this kind of area. Yes. But because of the security, I lived like this apartment. This is my office. So my office is located in the department of the industrial
development. So we call Taita Tabeta County, yeah, like prefecture. これが私が職場ですね。いわゆる県庁の産業各局、産業を発展させるようなところでした。はい。And my boss is one of my boss is a woman. So in Kenya also like had a very chance to like high level, yeah. And then this is my volunteer activity. So I'm working with the women group who are making the basket, handmade basket. Yeah, in the rural area, they would like to sell these baskets more, like we call tighter basket or size of basket, I think some of them know. But there's two big problem. That one is productivity, and also the second is quality. Some people can make a very well, nice organized basket, but to think about the group, it's very difficult. Yeah, to some people, someone can have money, but the other can't sell. Is not good. Yeah, the balance is like that. Yeah. So I do some advices like if in the Kenya market, there's no Kenya market because the price is high for the Kenyan people. So they have to sell the international market. Yeah. So that, but quality is a very big difficulty. And then this is a buyer. So I introduced the Japanese buyer. Yeah. And also I like manage those kind of order for them. But I think all of the volunteers, JICA volunteers, are struggling with the challenging communication in the Indian language. Yeah. Yes. So とても言語とかすごい課題がどこまで日本語で英語で喋っていたか忘れるんですけど、私の活動はこの農村部の人たち手紙のカゴを作る人たちだったんですけど、2つ課題があって売り先がない、もっと売りたいけど売れないっていうのとクオリティ何人かはすごくきれいに編めてたくさん売れるけどそうじゃない人たちもいるからもっと全体的にクオリティを上げないといけないっていうのでこういう仕事をしてました。ただ難しかったのはコミュニケーションで私はボランティアじゃないよって何回も言ってもカゴ買ってくれというようなことをよく言われました。それが自分的にはすごく辛くてですね、いや私は一緒にやってるんだよって言ってはいるんですけどなかなかそれを聞き入れてもらえなくてあとこのバスケット買ってって言って汚れたりしてるんですよ。で規格に合わなかったりでそれは売れないので売れないよって言ってもなんで今日の砂糖が買うお金がないのっていうのすごい言われて結構大変でした。When I was in communication, this is some challenge, and then that women group can't they can't see my position as a volunteer. They seems to my position as a buyer. So they ask me, "Oh, hi, Mana. Today, please buy this. Please buy this." And then, so today I have to sell this basket because today there's no sugar or there's no money for the children like that. I understand, but if I give the money, then they can't develop by themselves. So this is a very big challenge. I think that most of the volunteers are facing this kind of challenge. なので、すごく大変でした。My heart is like, oh, but I understand, but yeah, it's very difficult. But and also I explain again and again. I'm not a volunteer. No, I'm not buyer. I want to work with you all.
So this is a team. But it's difficult to reach them hard, communication. Yes, but almost 1 year. One day I talk fight with some lady, and then she explained 4 times why you can't buy this basket. I almost crying. But at that time, some lady, one of the young leader, advices to that lady. No, she is working for us. We are working together. At that time, I finally, I communicate. Finally, I can communicate with them. そう1年ぐらいかかりました。そのコミュニケーション通じるまで。はい。なのですごい大変だったんですけど、でもやっぱり2年間ですけど、やっぱり2年経ってようやく次の活動ができるっていう形だと思うので、なかなか難しいとは思うんですけど、これが協力隊のところなので、私たちは2年しかいないのでサポートする側です。はい。なのでいろいろ持続可能性だったりとか。よそ者だけど一緒にやるとか、あと、何か分からんけど一緒にいることが信頼性を獲得するのが大事というふうに思って一緒にやってました。When I was working with them, I'm caring about some new idea from Japan. This is the original idea. I want to give them, but just idea. And also we work together, and also staying together, to sharing the time. This is important to communicate with them, and also sustainability for them. I can stay in only 2 years, and then after that I have to go back to Japan. So I improved. I want to improve their skills, and also change the mind, to stand up themselves. ということでちょっと長くなりましたが、私の経験ですね。というところで、すいません。はい、最後こんな感じで本当に仲良くなったところですね。ポレポレっていう言葉、ゆっくりゆっくりっていうケニアの言葉なんですけど、なかなか課題とかたくさんある中でもゆっくりやっていくからこそ価値があるところもあると思います。自分のペースで皆さん次のチャレンジしていただければと思います。This is my final picture. Like now you can see this is I'm friend. Yeah, this is a team. The smile, and then this is I gives one word for you, like pore pore. Maybe only slowly. Yeah, this is African mind, as you know. But maybe for Japanese, they rushing. So sometimes this pore mind is very important. So to challenge new things. Yeah. So thank you very much. And then 日本の方で、興味ある方いらっしゃれば6月4日と11日に山口市でも説明会やっておりますので、ぜひ遊びに来ていただければと思います。はい、長くなりましたが、はい、これで終わります。